Savaateqarfik Qassiarsuk ukiunik hunnorujunngortorsiorluni juulip naalernerani persuarsiornartumik nalliuttorsiorput. Qassiarsuup ukiunik hunnorujunngortorsiorneranut atatillugu una atuagaq Ortooraq saqqummersinneqarpoq. Atuakkiortua pulaartigissavarput atuffassitillugulu. Kangerlussuarmi tunissutaarniarfik Vivi Shop aallakaatitap ingerlanerani aamma takusaqarfigissavarput. Qilanaartuutigisinnaavara nipilersortartunit saqqummersitsisimasunit pulaartoqassagatta appisimaartitsissallutalu. Septembarip ulluisa pingajuanni Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qassiarsuk savaateqarfinngornerminit aasaq manna ukiunik hunnorujunngortorsiorpoq. Ukiunik hunnorujunngortorsiorneranut atatillugu aasaq manna Qassiarsunni pikialaartitsinerit ingerlanneqarput atuakkamillu aamma saqqummersitsisoqarluni qulequtalimmik Ortooraq. Atuakkiortua Cecilia Vahl tamassa. Yes. Ja. Cecilia, siullermik imminut ilisaritissinnaavit? Ja, tassa uanga Cecilia Vahlimik ateqarpunga, Qassiarsuumilu ukioq 1949 december 30-ani inunngornikuullunga. Tassa Qassiarsuk aasaq manna ukiunik hunnorujunngortorsiorpoq. Qassiarsuk ilisaritissavit qanoq ilisaritissinnaaviuk? Qassiarsuk tassa savaateqarfiuvoq. Nunannguaq alianaatorujorujussuaq, unganartorujussuaq, eqqissisimasorujussuaq. Meeraaffigalugu assorujussuaq nuannersoq pilluarnartorlu. Aasaq ukiuni hunnorujunngortorsiorpusi, suisi? Pisorpassuaqarpoq assigiinngitsunik. Tassa ulloq taanna soorunami aallartippoq erfalassuleqatigiinnermi. Ullaakkut iterata sialussuartorujussuugami kinguaatuulaarluta aallartippugut. Taava tassa tamatuma kingorna erfalassulertoqareermat taava aamma iliveqarfiliakaavugut tappikanilu taava iliveqarfimmi kransiliisoqarpoq. Taavalu aamma oqaaseqartoqarluni. Taamaalioreeratta taava aterpugut taavalu tassami iliveqarfik pavani qulaaniikkami. Taava ateriarluta tassa assigiinngitsunik tassani naalagiarpugut siullermik oqaluffinnguatsinni. Taava naalagiareeratta tamatuma kingorna tassa ataatsimoorlaarnerit aallartipput Tupersuarmi. Takanani taava oqalugiarnerit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Soorunami aamma erfalassut amuneqarnerani nunaqarfimmi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq aamma tassani oqaaseqarpoq, aamma assigiinngitsut arlallit oqaaseqarlutik. Cecilia, tassa Qassiarsummi meeraanikuuvutit. Massakkut Qassiarsuk 30 missaannik inoqarpoq. Illit meeraaninni Qassiarsuk qanoq ippa? Taamanikkut uagut meerarparujorujorujussuuvugut. Taava soorlu juullileraangat uummataasaliortarput angerlarsimaffitsinni. Patsisigalugu meeqqat tamarmik orpiliariakaasaramik. Taava uummataasaliaraangatta tassa kiseqqissaartaratsigu meeqqat qassiinersut. Taamanikkut allaat nunaqarfiit tassami Qassiarsuup avataani taama nunaqarfeeq ilanngullugit. 80 missaanniittarput meeqqat. Kakkaak. Ja. Taavalu inersimasut ilimanarpoq aamma immaqa 40. Meerarpassuugatta illoorariipparujorujussuugatta. Angajoqqaavut meeqqiorluarnikuugamik. Tassa taamaasilluta. Nuannersorujussuarmik meeraaqqinnikuuvugut. Naggerissimaqaat. Assut. Ukiut taakkunani nunaqarfik qanoq siuariartorpa? Nunaqarfik tassa meeraanitsinni qanoq oqassuunga. Eqqissisimasorujussuuvoq imatorsuaq nikerartoqarnani. Kisianni soorlu nunalerinermut atortut tungaatigut taamanikkut eqqaamavara ittorput Ortooraq. Siullersaalluni traktorertaarmat. Aamma tassani pingaartersiorujussuarnikuuvoq alutorsarluta nuannisartorujussuulluta. Tassa Siuariartornerup tamakkua ilisarnaatiginikuuai. Kisianni tassa amerlanertigut soorlu ivikkerinermi taamanikkut tassa inuit namminneq nukitik atorlugit ivikkerisarput, uagut meeraagatta aamma peqataasaqaagut. Taavalu soorlu hestit aamma qamutartillugit ivikkanik assartuinerat aamma ingerlanneqartarlutik. Taamanikkut hestit atugaalluartorujussuupput. Immaqa ilaannut oqaluttuarilaarikkit hestit qanoq atorneqartarneri? Ja, tassa hestit savarniarnerni aamma atorneqartarput. Taavalu aamma assartuinerni assigiinngitsunik soorlu taamanikkut aamma meeraagatta. Ilaanni ukiumi sikuusarami, samungaru tassami, isumaqarpunga Ipiutaq ilaanni killeqarfigisarpaa sikup killinga. Taava tassunga nioqqutissaqartariaqarmat nerisassaqartariaqaratta. Taava tassa sikup killingani pajuttoq nioraagaangat. Taava hestimik assartorneqartarpoq, hesti qamutartillugit tassa assartortarpaat tamakku. Pisiassat assigiinngitsut taamatullu aamma uumasut nerisassaat aamma assartorneqartarput taamatut. Immaqa nassuialaaritsi Ipiutaq Narsarsuullu Narsallu akornanniippoq ilaa? Ja, ja. Tamassi nalaaniippoq ilaa? Qeqertat tunuatungaaniippoq taanna. Ja. Ja. Ipiutaq. Yes. Ja. Qeqqata missaani, soorlu Qassiarsumminngaanniit Narsap tungaanut. Tassa aamma savarniarnerni qimmit atorneqartarput. Tassa aamma ullutsinni taamanimi. Taamani qimmeqaqaaq, qimmit atorluarneqartorujorujussuupput. Aamma iluaqutaasarunaqaaq savarnianut. Yes. Qassiarsuk ukiunik hundredenngortorsiornera sammilaariartigu kisianni aamma illit atuakkeerputit Qassiarsuup ukiunik hundredenngortorsiornera atatillugu soormita atuakkiortit? Tassa atuakkiorpunga, atuakkiara aallartikkakka takorluunngisaannarnikuuara Qassiarsuup hundredeliinissaanut tassami una siulittaasseqqimmersissallugu. 2001-imi maanga Nuummut nuukatta. Taamanikkiinnut tassa kursussernikuusunga Klejevognsimut. Taavalu tassa taanna aqqutigalugu taassuma anersaaleritut ittua attavigigamiuk. Taavalu oqalutsillugu. Taava tassa taamanikkut oqarfigineqarpunga, ittua illersortigiga. Taavalu ittua oqalutsittorujussuugami uanga tupannermut taamani killitsillunga qullilinermut oqariarsinnaannginnamaluunniit. Taava tassa kisianni oqaasii tusarnaaginnarlugit. Taava tassa oqarpoq ittuinngooq suliassaqartippaatit. Taavalu attaveqarnera naalluni uanga paasinagu sunaana suliassarigiga. Ukiut immaqa marlussuit qaangiummata aatsaat paaseriataarpara. Tassa ilaanni eqeersoortarama imaat aamma eqqarsaatigalugu sunaana suliassarigiga ila taamatut. Taava unnuaq arlaannik tassa taamatut eqeersooqallunga ila sunaana ittuma suliassaritikka. Soorlu suna qaamaallattutut ittua soorlu, qanoq naluara takunerlugu kisianni isigilersut ikkakku sivikitsukullaaqamik. Taava tassa tassani paaseriataarlugu nå, inuunini una atuakkiareqquga. Tassa taamaasillunga taamani unnuami makillunga allattupallappakka suut atuakkiarisinnaanerlugit. Cecilia, atuffatilaarsinnaavittugut? Ilaana. Sunaana taanna atuarniarit? Atuarniagara tassaavoq. Qassiarsummi aamma uuma atuakkat ilaanni misigisaasartut ilaanni. Kisianni una Qaqortumi pisimasuuvoq. Aliortortoqarsimanera. Atuarniaruk. Aa. Illuaraliorlutik naammassereersut kingulliit ikiupallariarlugit sanileriiaallutik natermut issaapput unikkaartuartaatilerlutillu. Ului, illit unnuaq misigisaqarnikuuvutit, unikkaarlutit aallartinniarit, Ortooqap Ului saallugu oqarfigaa. Ului unikkaarluni aallartippoq. Ippassaq unnukkut kingisissukkut aatuaqqakkinni pulaareerlunga angerlarlunga isinnginninni anereq qatsilerluni sila allaaqissilersoq umerualaaqaarniarlugu unillungalu atinni aalaallatsimik qissigisaqarama pilernialerpara attat qaavanni inik. Sumik isumakuluuteqannginnama eqqissillunga isiginnaalerpara. Tununngalluni attat assappasippai. Isigillualerakkulu takusinnaavara nammalittaqartoq. Aatsaallu tassani silatsuaqqilerpunga nunaqqatitsinnik attakkuseerteqarnavianngitsoq. Taamaassorlu eqqarsaleriataarpunga pinngitsoornani qivitsuusimassasoq nammalittalikasik. Taama pasitsalerlungalu allaanngivikkami qitikkut toorneqarlunga. Uu. Tassalu quilerratsangaarama misigilerpunga taava qimaallunga illutsinnut iseriikatallunga. Oqaluttuani naallugu nipangertorlu nipi tutsiuppoq. Eeq! Sunaaffa Suulunnguujuup ortooraq sanimini issiasoq tupassaarlugu niuisigut patillugulu nikuittoq qimaaniarluni nalunnginnamiuk ortooqqap akiniassagaani. Taamaalisorlu uku isersimaqataasut suleqaanukua. Tattoqiutiinnavillutik, tatammullutik, punngujoorlutik, nusoortaallutik qimarratilerput. Ilaallu nusutsinnerminni orlusarniarlutik. Aniareerlutik illarrattorujussuanngorput. Ilami tamarmik qanoq quilerratsasimaartigisimallutik paasigamikku tissigisorujussuuaat. Qujanarujussuaq, Cecilia. Tassa ilanngutassiamik takusaqalaasuugut. Sapaatit tamaasa uani kanalimi aallakaatittarparput piorsarsimassuseq. Sapaatiummat aallakaatitsinitsinni aallakaatitarput Qassiarsuup ukiunik 100-unik nalliuttorsiornera imaluunniit aallakaatipparput. Aallakaatitami ilaavoq maanna pulaartorisarput Cecilia Vail. Ataguli ilanngutassiaq takulaariartigu. Una atuagaq Ortooraq. Savaateqarnermik inuussutissarsiuteqarnermik aallarniisup inuunerata oqaluttuassartaa atuakkami atuarneqarsinnaavoq. Uanga soqutigisariakka qangali anersaat, kisianni imaanngitsoq attaveqartarlunga allatulluunniit. Ukioq 2000-ip aallartilaarnerani anersaalerisumi Cecilia Vahl kursuseqataavoq. Taavalu Kursertitsisuatalu tarneq pissaanilerujussuaq illup iluaniittoq eqqaasimavaa. Taava qiviaqattaariarlunga oqarfigaminga: Aap, illit, illit aatat, ila taamaaliulerami. Taava uanga oqarfigakku ataatama, ataataa aataama taasaratsigu: Aa, ataatama ataataa, Hans Erik. Naamik, ittut anaanavit ataataa, ila. Sissip ittuni avannaamiusut aataani 1957-imi toqusoq Otto Frederiksen Ortooraq isaasalerlugu anersaaq aqqutigalugu illersortigisimavaa, tassa Skytt inngilerisimavaa. Oqarfigisimavaalu suliassaqartillugu. Aa, najortuaannarpaatinngooq, illersortigaanngooq, ila. Taava uanga ingerlaannaq tassa misigissutsit sakkortoorujussuuvoq, ila, qullikkuuinnaliivikkami oqalutsittorujussuuaa. Taavalu oqaasii akornanniikkami aamma suliassaqartippaatinngooq, ila. Taava uanga aperinagulu suna ila suliassarinera riga attavigiunnaaramiuk. Sissip aallaqqaammut nalusimavaa ittumi Ortooqap suna suliakkiutigisimaneraa. Taava unnuaq arlaannik eqeersoorlunga immaqa ukiut marluk qaangiutereersoq tamatuma pisoq kingorna. Tassanngaannarujussuaq allaannginnami sunaqaamaallat ila. Aa, atuakkioqqugaangaana ila allaannginnami ittoq takullugu ila. Aa, atuakkioqqugaangaana inuuniniuna atuakkiareqqugaa. Tassa taamani unnuami makeriitaat allattaalerpunga ila allattaalerpunga suunukua atuakkiarissagikka. Tassa taama aallarteqqaarpoq taanna atuakkiaq. Sissi pingasunik atuakkiaqarpoq, Angutitaaraq taavalu Najaaraq. 277. Aasaq mannalu saqqummersitaa atuagaq 277-inik quppernilik Ortooraq saqqummersinneqarpoq. Sissip ittuni atuakkiarileramiuk suumita misigissutsit pigisimavai? Misigissutsit sakkortungaangaartarput. Qiasaqaanga atuakkiornini. Matiul marluulluta ilaanni atuffattaakkunnga. Tupinnartarnermik aamma paasisat assigiinngitsut. Ullumikkut Qassiarsuk ukiuni hundredenngortorsiornera pillugu katersuuppugut. Qassiarsuk juulip 30-ani ukiunik hundredenngortorsiorpoq. Atuakkalli nalliuttorsiornissamut angummeqqunnissaa Sissip kissaatigisimaqaa tamannalu iluatsillugu. Taava tassa. Atuagarli angumersivoq, atuakkiortulli atuagaq tiguamiuk ima misigaaq. Naa, pilluarnaq. Soorlu sumi oqiliallallunga timera soorlu naammassisaqartutut misigisoq ilaa. Taavalu assut killitsillunga nalujunnaarlugu tassa angimersisoq. Ilanngutassiamut suliaqartumut Sika Frederiksenimut qujavugut. Cecilia, tassa oqaluttuaraat Ittuppit suliakkersimagaatit. Taanna qanoq misigivik, immaqa oqaasertalernereriikkit? Tassa soorunami tusaqqaarakku tassa imaluunniit paaseqqaarakku atuakkioqquneqarnera. Nuannaajallattorujussuuvunga taama oqarama pitsaanerussaaq soorlu misigalugu tatigalinga taamatut suliaqartikkusussimagaanga. Taavalu atuakkiara aallartikkakku ilaa kisianni nalerngisaqattaarsimavunga qanorpiaq aallartissuunga. Suminngaanniit aallartissuunga ilaa soorlu tamakku eqqarsaat saqqummeqqaarput. Taava tassa naggataani aalajangerpunga naamik tassa inunngorneraninngaanniit ittumik inuunera tamaavia oqaluttuarusuppara. Aamma imaannaanngitsorujussuarmik meeraanikuullunilu aqqutit imaannaanngitsut atornikuumagit tamakkua aamma isumaqarama pingaaruteqartut. Taama imaannaanngitsigisunut atugaqaraluarluni nukissaqarsimammat ilaa allaat savaateqarnermut inuussutissarsiut aallartissinnaasimallugu. Taavalu aamma tamatuma kingunerisaanik savaatillit allat ingerlalersimallutik. Eqqarsaatigisarpit soormita illit suliakkersimanerat? Taannartaa eqqarsaatigineq ajorpara tassami naluara. Ilaa kisianni imaalluarsinnaavoq uanga meeraallunga allattuinermut nuannarisaqartigigama. Immaqaana kisianni ilaa suli tamakku pilinngitsut ittuat toqunikuuvoq. Kisianni tassa taamatut suliakkerneqarsimanera tuppallersimaritigisarpara. Cecilia, tassa una atuagaq quppernerpaalunnik qupperneqarpoq. Kikkunnut atuagassiatut allappit? Tassa inersimasunoortuuvoq. Tassami inuusuttuaqqaninngaanniit ilaa 15-ileereersimasuninngaanniit. Patsisigalugu tassani aamma inuusuttunngornermi aqqusaartakkat assigiinngitsut asannilernerup pilersittagai. Tamakkua aamma eqqartorneqarami. Taamaammat tulluarnerutipparput panigalu pulatta. Nalilerparput tulluarnerussassaq aatsaat 15-ileereersimasuninngaanniit, tassa 10. klassiminngaanniit. Taanna atuagaq qummut killeqanngitsumik atuarneqarsinnaasoq. Una aamma atuagaq kujataamiusut qanoq oqassuunga? Qavaanermi. Qanoq oqaluttuarisinnaavigit? Ja, tassa siullermik aallartikkakku. Tassa allakkaluarpakka oqaloqatiginerat aamma avannaatillugit ilaa tamaasa. Kisianni taava ernitarput atuffattaaq kinguaakka. Taava atuffallugu ernutatta angajulliit oqarfigeriataarpaannga ningiu, qanoq nuannertigisagaluarpat Kujataamiut oqalutsittuugukkit. Ila Kujataamiimmata inuttaavit. Tassa taamaaseriarmat allangaatsiareerujussuarnikuullugit quppernerpassuasi naammassereernikuullugit. Ilami immartulluarnerussaaq. Taava misilillugu taamatut aallartikkakka. Ilumoorpoq, isumaqarpunga soorlu tassani tassa anersaasanik tigigaa atuakkap. Ila inittai kujataamiut oqalikkamik soorunami aamma kujataamiut allanneqartariaqarput. Qanoq tiguneqarpa una atuakkiat? Assorujussuaq nuannaarpunga inippassuit, nuannarisorujussuuaat atuaruminarnerarlugulu, tiguartinnarnerarlugu taavalu aamma qilanaalereersut tullissaat saqqummernissaannut arlallit aamma taamatut oqarfigisarpaat. Taamaammat neriuppunga nuannarineqarluassasoq. Tassa aperissuunga aamma uanga tullissaat qaqugu saqqummersinneqassaviuk? Tassa tullissaat ingerlatingaatsiartarnikuuara. Apeqqutaaginnassooq misissuataagassanik qanoq pissarsipallatsigisassanerlunga. Tassa tamakku aamma kinguarsaataasarama tassami paasiniaasariaqartarama assigiinngitsunik. Ilaanni piffissangaatsiarujussuaq taakkununnga aamma ujartuininni atortariaqartarlugu. Neriukkaluarpunga aappaagiluunniit saqqummersissinnaasallugu. Una normu to-saa tassa aappaa saqqummertissaq qanoq imaqarumaarpa? Una Ottorp meeraanera, tassa Ottorp inunngorpoq 1890-imi. Taavalu 1917 tungaanut una allagaavoq. Taava aatsaat tassa tullissaani saqqummissoq Qassiarsummi nuunnerat. Okay. Ja. Sumi pissarsiarineqarsinnaava una atuagaq? Tassa atuagaq massakkut Asiarpami Nuummi pisiarineqarsinnaavoq aamma Sumikkumi Narsami. Taavalu aamma uannut saaffiginninnikkut aamma uanga pissarsiarineqarsinnaavoq aamma taamaasilluni. Cecilie. Imaassinnaavoq atuakkanik aamma saqqummerumaartut. Aap. Cecilia Wahl, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit atuffassillu. Aap, tassa Qassiarsunniiginnassaagut, tassa massakkut toqqaannartumik Qassiarsunnut attaveqassaagut, attaveqarfigaarput Ellen Frederiksen. Hallo, Ellen. Hallo. Hej. Ellen, hej. Qassiarsuk ukioq manna ukiunik hundredejunngortorsiorpoq. Illit nammineq Qassiarsunnut qanoq oqaluttuassartaqarpit, tassa Qassiarsuk tungaatigut? Tassa uanga Qassiarsummi nuuppunga 1984-imi, juunimi. Ilinniartitsisunngorlunga naammassigama maani Qassiarsummi atorfinitsissanngorpunga. Taamanikkut aapparisara naappinnikuullugu maani najugalik Karl Frederiksen, taamaammat tassa naammassigama ilinniartitsisullu maani Qassiarsummi nuuppunga. Tassa asanninneq pillugu nuupputit? Ja, taama oqarsinnaavugut. Aasaq manna nalliuttorsiornersi qanoq oqaluttuarisinnaavigit illit nammineq misigisannik? Tassa nalliuttorsiornerput immikkuullarissutut misigivara uanga. Siullermik ullaakkut iterpugut tassa sialussuartorujussuusoq. Tassami arfineq-pingasunik erfalatsertissaalluta. Taavalu tassa naatsorsuutiginikuullugu assuarluta kalaallisoorluta taakigassalluta. Kisianni tassa sila ajornaqigami ullaap tungaa tassani. Taamaammat kinguarteriarmassuk arfineq-samit tungaanut suli masappallaaqimmat kalaallisuunngiinnarlunga allatut ajornartumik taakigarpugut. Kisianni taava tassaniilernitsinni sila allanngorujussuarpoq seqineq nuiarterluni. Pikkunartumik sila allanngornera tassani ullaarnganni misigigatsigu. Seqinnilerluni nuannersilluni. Ellen, ukiuni kingullerni Qassiarsuk qanoq allanngoriartorpa? Tassa immaqa imatut oqaatigisinnaavarput, maanga tikeqqaarninni uanga taamanikkut savaateqarnerup iluani atortorissaarutit imatorsuuvallaanngikkaluarput. Taamanikkut traktoreqarput, killuuteqarput, ivikkanik killuinermut atortut. Taava eqqaamavara suli ivikkanik panersiisarnikuusut, killoreernikuusut. Taava panerseriarlugit traktori qamut taanna immiuteriarlugit, savat tassami inissisimaffissaanut iliartortarnikuugaat. Kisianni maannakkut ima allanngortigaara maskiinat atorlugit maannakkut ivikkerineq ingerlartarpaat, taava panersiffarinngikkaluarlugit ammalortunut imullugit katersortalernikuugaat maannakkut. Tassa teknikkikkut ineriartornerujussuaq tassani misigivarput ukiup ingerlanerani taakku. Iilinni, illit nammineq ukiuni tulliuttuni qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa massakkuffaa atuarfimmi ilinniartitsisutut sulivunga atuarfiit pisortaallunga, ukiut 40-nngorpakka aasaq manna taamatut sulillunga. Taava tassa ullumikkuffaara naggataarpunga, aalajangernikuugama pensionissallunga imaattoq oktoberip aallaqqaataani. Taava tassa feriassaqariarama ullumikkut naggataarpunga. Kisianni tassa takorloorpara aamma atortussarsereerpunga savat meqqivi sammerusullugit. Makkua oqaatsit nutaanerusut workshopit atorlugit, pikkorissaasarnissaq, sammisaqartarnissaq meqqinnut tunngasunut taanna takorloorpara aallutilissallugu. Tassa Qassiarsunni aamma siuarsaaqataallutit? Tassa ukiut kingullerni meqqit ajoraluartumik tunitsivissaqannginnamik ikuallaannarneqartarami amerlanerit. Taamaasilluta atorluaanngitsoortarluta uffa atorluarsinnaagaluarlugit. Taamaammat taanna allanngortikkusullugu tassami aamma periarfissaqarsinnaaqullugit inuit soqutiginnittut ima taamatut sammisaqarnissamut meqqit igiinnarnagit atorluarlugit arlaannik pinngortitsisinnaaneq siunertaralugu sammisaqartarnissaq. Tassa una eqqarsaatigivat savat amii nuersagassanngorlugit, arlaatigut suliassanngorlugit. Ja, tassa uku amii eqqarsaatigiffaarinngikkaluarlugit maannakkut kisianni ukiut tamaviisa savat meqqiviarneqartarami. Taava taakkua meqqiviakkat tassa aallunnissaat taakkua takorluugarivakka. Ellen Frederiksen, ukiuni 40-ni sulisimanini ullumilu naggataarnerni oktoberip pingajuani pilluarit. Taavalu septemberip pingajuani. Qujanarlu Qassiarsunnut attaveqarfigisinnaagassi. Ja, qujan ilissilu. Aasaq manna inuppassuarnik qularnanngitsumik aqqusaarfigisaanit tassa Kangerlussuarmit ilanngutassiamik takusaqassaagut. Aqqusaartorpassuit tikeraalluunniit apersussanngilagut aqqusaartulli aqqusaartagaasa ilaannut tunissutaarniarfimmut aasaq manna qanoq issimanersoq paasisassarsiorluta pulaarpugut. Vivi Grønvold pisiniarfiutimini Vivi Shopimi ulapaarpoq. Sussa. Aap. Kangerlussuarmiippugut. Tamaangalu aqqusaarsimasut mittarfiup utaqqisarfiata Akinnguaniittoq pisiniarfik tunissutissaarniarfik qularnanngitsumik isersimasaat aggustip 12-aanni silagissuarmi inussillattaavoq. Ja, suut tavanniivoq. Ullumikkut kiaqaa aasaq nillernermut aasaq manna aamma aasap pingajussaa Kangerlussuaq nillertoq. Ullumikkut silageqaaq ippernaaq kiisa takkuteqqipput. 165 kroner, please. Here you go. Timmisartorsuit sisamat ulloq taanna tikipput. Pisiniarfiullu inussiluarnissaa naatsorsuutiginarsinnaagaluartoq aqqusaartut taamarsuaq ulapaartitsinngillat. Ullumikkuunngitsoq kinguaattooqannikuunermut timmisartorsuit kinguaattoornerat kingunerani inuit aallarnissartik assut qanoq utaqqerpasilertaramikkit. It's closed, the companies are closed, so. Aasaq manna aasaanerani pisarnertut tunissutissanik aalajangersimasunik tunisaqarluarsimapput. Magnetikujuit makku nioqqutiginerusarpakka akisuallaanngitsut soorlu makku. Immaqaluunniit makku juullerpaluttut. Ja. Souvenirissaminnik pisiortortut. Umimmaalli qiviunik nuersagassiat pisiassat maani akornanniittaraluartut ukioq manna nunnguaannavissimavaat. Vivillu maani nioqqutissatut nuersagassai kiserngorupput. Ukiaq manna umimmak naatsorsuigami helikopterimi paasisimagamik umimmaat utoqqarpassuusimasut taava inuusunnerit ikippallaarlutik, taava ukiut tulliit marluk nalimmassarniarlugit ukiut assigiinngitsut umimmappianngillat, piniariartitserpianngillat, taava ukiut marluk tulliit umimmaat qiviunik nuersagassanik amigaqattaasamaarpugut. Uanga nammineq nuersagarivakka, taava imaat nunatta, tassami umimmak taava nunatta terianniaani imaat. Qiviullu piumaneqarluavittaraluarput. Piumaneqarsuarput aamma akitseraluarpoq ukioq manna. Kisianni taamaakkaluartoq pisiniat paasereernikuugaanganik piniariarpiarnikuunngitsut arlariikkaarlugit pisiortortarput peqqumaatissaminnik taamatuusut. Jeg kører de der tog til Kennedy, smider dem af. Nuup Ilulissallu mittarfissuartaarnissaat eqqartorneqalermalli Kangerlussuarmiut siunissaminnik nalorninartorsiulerput. Vivip uiatalu Sam Grønvoldip pisiniarfiutertik ukiamut matussallugu aalajangersimagaluarput. Nunaqarfilli ima ungagitigaat timmisartorsuit taama akulikitsigisumik tikissaartussaagaluartut. Bye. Misileeqqaarniarlutik aalajangersimallutik. Aliasungaarlunga tassa matussamaarnikuugaluarpara novembarip naappat, kisianni uummatimmi sapinngajakkami Kangerlussuaq qimannissaa namminersortuuneralu ukiut qulit ingerlasut iluatiginermi suli allanut eqqaanngilarput kisianni allatut ilusilerlugu pisiniarfik ingerlatiinnassamaarparput. Misilisamaarpugut. Nakkaannarnianngilasi. Ja. Misilisariaqarpugut. Aamma iluatinnarnermik nunataata taama kusanartigisoq tikinneqartuassooq apeqqutaaginnarpoq uagut inuussutigisinnaaneripput. Kangerlussuarmit ilanngutassiamik takusaqareeratta maanna pulaartukka saaginnassavakka. Tikilluaqqorusuppakka nipilersortartut Jaaku Sørensen aamma Alfred Hansen. Aalifamik taaginnartassavakka. Kitila tamassa. Aalifak, siullermik imminut ilisaritissinnaavit? Suu, Aalifamik ateqarpunga, 25-nik ukioqarpunga, Hellerupimiinunngorpunga, Københavnip eqqaani, kisianni maani Nuummi najugaqarpunga, Nuunnikuuvunga. Tassa nipilersortartuuvutit? Suu, nipilersortartuuvunga. Rappertartuuvunga, bassertartuuvunga, aamma guitarertarpunga, erinniortarlunga, taalliortarlungalu. Tassa nipilersorneq inuussutissarsiutigivat? Suu. Jaaku Sørensen, illit ilisaritissinnaavit? Ja, uanga Jaakumik ateqarpunga. 15-inik ukioqarlunga tusarnaartitsisalerpunga akissarsiutigalugu. 2019-imi konservatoriami ilinniarlunga aallartippunga. 22-milu bacheloritaarlunga. Taava massakkut nipilersornermut ilinniarfimmi ilinniartitsisuuvunga. Nipilersorneq ilissinnut tassa ulluinnarsiutaavoq. Ja. Aalifak, tassa saqqummersitsivutit, saqqummersitsivusi, taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa taallartaa imaakkami inuttat marluullutik oqaloqatigiillutik, aappaa imaalluni soorlu illorput ikuallappoq. Tassa iliuuseqartariaqarpugut, taava aappaa imaalluni: Aa, ulapippallaarpunga, qasuallaarpunga imaluunniit sussaajornavianngilaq, taamaalluni taava omkvædimi erinarsortartorparpar, eller inuppassuit erinarsaqatigiillutik soorlu qaa, makittaa, iliuuseqartariaqarpugut imaattoq, suu, illorput ikuallappoq takulaarisiuk, suu. Taava qanoq taallarpit, tassa oqaatigisinnaavara erinarsortussaavarsi una taanna saqqummersoq. Suu. Kisianni una qanoruna takkuttoq taallaq? Qanga sanariataarpiuk? Immaqa 2019-imi, immaqa 2019-imi taalliorivara. Suu, imaattoq, klimaaktivist, qanormaa Greta Thunberg oqarnikuugami, "I don't want you to be hopeful, I want you to panic, I want you to act as if your house is on fire, because it is." Imaattumut nunatta kissatsikkiartorneranut tunngasuni oqaluulluni. Taava tassaninngaanniit isumassarsigama. Soorlu nunarsuarput ikuallappoq taava kisianni taalliorluni qanoq imaattoq. Qanoq issaagami illorput ikuallappat. Qanoq iliussaagatta soorlu. Suu. Taava kisianni metaforiskiugami taava assigiinngitsutut isumaqarsinnaavoq soorlu aappaa imaalluni, tassami aaqqitassaqarpugut inuiannik imaluunniit aappariinninni imaluunniit sumulluunniit soorlu illorput ikuallappoq imaluunniit nunarsuarput ikuallappoq imaluunniit nunani allani inupparparpassuit toqoraarput soorlu Gazami inuiannik nungusaaneq, tassa unittariaqarpoq, unittariaqaraluarpoq. Tusarnaartut nammineq aalajangissavaat. Suu. Sumut attuumassuteqarnersoq. Suu. Yes. Taava, suu. Jaaku, illit tusaaqaarakkit taallartaa, qanoq iliviuk? Qanga tusaaqqaarpara. 19-imiusimassaaq. Aamma 19-imi. Pulaaravit. Danmarkimi najugaqarallarama. Suu. Taava aperigaluarparma koncertissanersugut, koncertitsissanersugut, suna pinerpoq klima festivaliusunnguaq. Oo, imaluunniit akerliusutsiminnik. Aam. Takkutitsinnut. Taava tusaatippat, taava eqqarsarpunga ingerlaannaq Aalifak immiuttariaqarpara. Arlaatigut saqqummertariaqarpoq. Taama pingaaruteqarsinnaatigisunik taallanik taalliortarami. Taava rapperneranulu immikkuullarilluni. Nipilersornerup tungaatigullu qanoq siuarsimasumik nipilersoriaaseqarluni. Taava eqqarsarlunga ingerlaannaq immiuttariaqarpara, suleqatigiittariaqarpugut. Taava taamanikkulli suleqatigiinnaavippugut. Illiilluni qanoq ippa nipilersoqataalluni? Nuannertaqaaq, uuminartaqaaq, piumasaqartaqaaq unakasik. Kisianni asagakku ajunngilaq. Sooruna piumasaqartarpit? Tassami soorunami aamma inuuniutigigakku. Kisianni aamma tassami taalliakka pingaaruteqarput aamma uanga isumanni, uagut isumanni. Ila. Taava suu, taamarmat. Ila. Ja. House on Fire. Una katillusi 45-uullusi aterparsi. Tassa saqqummertussaavoq. Erinarsortartut. Erinarsortartut, ja. Suu. Inuit 45 amerlasoorujussuupput, soormita? Suu. Amerlasoorujorujussuupput. Soormita taama amerlatigivisi? Tassami ila nunarput, nunarsuarput kissatsikkiartornera sakkortuugami aamma soorlu tassami tamatta ikioqatigiittariaqarpugut anigorniarlugu soorlu taamarmat amerlasuunik erinarsoqatigiilluta nunatta kissatsikkiartornerani anigorniarlugu erinarsoqatigiilluni takorloorakku taava. Immaqa Ataatsimoorussillutik suleqatigiissinnaanertik takutinnissaa. Aap. Aap. Inuppassuit ataatsimoorlutik una anguniagaq ataaseq pillugu ataatsimuulerlutik. Aap, suu, ja. Taamatut. Qujan. Aperigaangakkit peqataarusunnersoq qanoq ittarpat? Assigiinngitsutut akisarpugut kisianni qujanartumik amerlaqaat imaakkami. Ilaana ilaasinnaavunga, qanoq iliussaagut, qanoq qaqugu taakku. Illit qanoq misigisimanarpa taama peqataarusuttut? Nuannersuarpoq, soorlu nuannersuarpoq angeraangat, soorlu, ja, suu ilaana, taava, yes, tatigivaanga aamma taamatut misigisarpunga soorlu. Okay, eller tassami ilaarusupput, de tror på mig, eller qanoq. Tatigalutit. Aa, so, taavalu aamma nuanneqaaq pikkorinnermut erinarsortartut taakku, nuanneqaaq suleqatigalugit, aamma, ja, nuanneqaaq aamma immiussigatta. Nuannisarpugut. Uterfigeqqissavarsi, nipilersornerup silarsorianiiginnassaagut. Tassa Sisimiut Festival akunnerup naanerani iluatsilluartumik ingerlanneqarpoq. Aaqqissuussamullu kingumut qiviartitsilaarluta aaqqissueqataasoq nipilersortartullu ilaat naapippagut. Nipilersoqatigiit bandit DDR, Kimmernaq, Rock Stones tallimanngormat timersortarfimmi tusarnaarterpassuaqarlutik appisimaarput. Arfininngornermilu ualikkut meeqqanut tusarnaartitsipput Hinnerik Kammanilu nuannisartitseqalutillu. Qujanavissumik suleqateqarpugut, ukioq manna Taseralik aaqqissueqatigivarput. Tassanilu SSP Alpinikkut aamma timersoqatigiiffik tuniniaapput ikiuullutillu. Taamatuttaaq Hotel Syma aamma taakkua meeqqanut pinnguaatinik assigiinngitsunik peqalereernikuugamik, taava aperisimavugut aamma taakku suleqataasinnaanersut. Aamma taakku kunnattuunngillutik akuersaarput, qujanavissumik pississaarfissuaqarami Akajaami meeqqat nuannisarpasittorujussuupput. Arfininngormat unnukkut bandit pingasut Anda Chan, Nanook kiisalu Pukuut appisimaarput, Nanookikkullu tusarnaartutillu nuannisavissorput. Appisimaat ajugaavoq soorunami pikkunaqaaq ila. Inuit aallaamasut erinarsoqataasut. Oqartarpugut maani Sisimiuni taavalu aamma Tasiilamilu appisimaarfigissallugit nuannernerpaajutigaarput. Nipilersortartuni Frederik Elsneri bandini arlalinni peqataavoq. Uannut sakkortulaarpoq peqataaffiginikuugakkit bandit pingasut. Kisianni torrattorujussuuvoq aaqqissuussaq taanna, Taseralimi pisoq Hinnerik Kammanilu Kimmernaq, Nanook innuttaasut Sisimiuninngaanniit takkuttut nuannartorujussuuvoq pisipput. Hinnerik Kammanilu Frederik Elsner guitarertoralugu nuannarineqaqalutik aliikkusersuipput, Hinnerimmullu inuttaasup Angaju Lennart Sandgreenip meeqqanut oqaluttuaritsiarpaa Hinnerik aliikkusersuutigisarlugu ukiut 20-t matuma siorna aallartissimalluni. Tassami ukioq manna ukiut 20-nngortorsiorpunga ukioq naallugu, kisianni ullua qaammammi oktobarimi tassa ukiut 20-nngortorsiussaanga. Ukiullu 20-t ingerlaneranni Hinneriup nunarput tamaat angallavigisarsimavaa. Suli orlovinngilanga. Hej. Hej. Qujan. Arpagitsi, frisbeesamaat piapusi. En, to, sisuaatsi. Aamma nuannequtaavoq ilaqutariinnut taamatut pisoqarsinnaasarami. Amerlasuut ilaa unnuk aggerusuneerami imigassartaqartarami, taava torraqutaavoq aamma taamatut periarfissiisarami. Hinnerik akunnattoorfeqarani illartitsisarniarlunilu aliikkutarujoorpoq. Ukiorpaalussuanngoramigillumi aliikkusersuutigisartakkani erinarsortakkanilu sungiulluarsimavai. Nuanneqaaq tassa, sungiunnikuuara aallaqqaammut soorunami iiniagassaavoq. Iisarfik nutaaq sanaqqaartara kisianni tassa ilikkarpara. Siullermik immaqa Hinnerik sinnattunillu filmi 2009 naalersoq saqqummermat. Taanna tusaamasaanngupajaarnerunera ilaa nuna tamakkerlugu taamani assut uannut taajunikuuvoq. Sungiussassaanikuuvoq aamma inuttut unamminartortaqalaarnikuuvoq soorunami. Kisianni sungiullugu tassa ajunngilaq, akuerisassaavoq, ajortuunngilaq, nuannersuuvoq. Hinnarimmi guitarertuulluma aamma pissarsiaqarnarsuarpoq, assorujussuaq uannut. Hinnarimmi guitarertuulluni imaannaanngitsorujussuuvoq. Sapernartorujussuuvoq ila. Taamaammat aamma taakku ingerlateqqittarpakka soorlu Kimmernami unnukkut tusarnaartitsillugu malugivara aamma guitarerniga iluarnerulersimasoq. Immaqa Hinnari angalaqatiginikuunermi ila soorlu tamakku tamaasa atorsinnaagami. Festivali tupersuaqarluni ingerlanneqartaraluarpoq, tupersuarli siorna anorliliussaammat ajoqusersimavoq iluarseqqaagassaallunilu, taamaammallu festivali timersortarfimmi Taseralimmilu ingerlanneqarpoq. Timersortarfimmilu nutaartaavoq nipilersortut filmiliutit atorlugit scenep tunuani takuneqarsinnaammata. Aamma uku soorlu uinerulaartumik nikorfasut issiaartulluunniit aamma taakkununnga iluarunarpoq. Qanillugit aamma takusinnaallugit. Sorsuiluarpoq aamma tullissaanut aamma taamaaleqqusunnarsinnaavoq. Sisimiuni suleqatitsinnut ullaaq mannalu aataangoqqittumut Ole Petersenimut qujavugut. Pulaatikka, nipilersornerup silarsuaani ilissi ilisimasaqartorujussuusi. Tusarnaartitsineruna qanoq ittoq? Ersinaqaaq. Tamatigut pissanganalaartuaannarpoq. Inuit amerlassusaat apeqqutaarpianngilaq. Suu. Pingasuuppata, imaluunniit tusindiuppata. Pissanganartuaannarpoq. Kisianni aamma nuannertuaannarpoq. Assut. Taavalu una tusarnaartunut illit nammineq kinaassutsinnik tunniussisinnaanerit. Taanna nuannertupilussuusarpoq. Sunaana taanna tusarnaartitsilluni nukeq tunniunneqartartoq? Tassami ila energi assigiinngitsutut energieqarsinnaavoq kisianni soorlu nipilersorujoorluni nuannernermut energi nuannersuartarpoq. Taava appisimaaraangatta soorunami aamma nuanneqaaq takullugu tusarnaartut qanoq igivaa imaluunniit. Ja, suu. Qanoq qisuariarnersut. Suu. Maluginiarlugit. Una tassa saqqummersitsisarsi, The House is on Fire. Inuit tusaagaangamik qanoq ittarpa? Kisianni tassa aatsaat nutaavoq, juulimi saqqummerpoq. Oqaluttualaarsinnaavit saqqummerniarnera? Suu, tassa saqqummermat killuni appisimaarpugut, release concert, saqqummernerani tusarnaartitsineq. Tassa killu ulikkaarpoq. Ulikkaarpoq, ja. Taava takkuttoqarluaqaaq, qujanartumik. Taavalu aamma tassuma kingorna inuppassuit tusarnaartarpaat. Nuummi aneraangama, inuusuttuaqqarpassuit aamma. Tuaqarpassuit. Inuusuttuaqarpassuit oqartarami. Aalifak, imaattoq. Pilluarit saqqummersitsitsinni imaluunniit soorlu asuleqatigisinnaavakkit imaluunniit soorlu torraruloorpoq taanna Our House is on Fire soorlu. Aamma angalaaraangama soorlu Ilulissaniikkama aamma taamaakkami. Taava sunaaffami Nuummiinnanngilaq, inuppassuit tusarnaartarpaat qujanartumik. Suu. Musikvideoqassava? Lyrics videoqassaaq, Taallaanik nuisitsisoq. Suu, taavalu cover art, Nivi Lynge sanaat kusanartorujuuvoq taanna, tunuliaqutaajumaarpoq. Suu. Tassa 45-ullusi, katillugu 45 inuit nipilersortartut peqataapput. Qanoq erinarsortartut. Erinarsortartut utoqqatserpunga. Suu. Tunuani kor qanoq taasarpaat, tussiaasatseqarpoq, qanoq oqaluttuassartaqarpoq? Tulleertut. Tulleertut. Tassa taama nipilersornerup silarsuani ilisimasakitsigigunga. Suu, tassami imaat. Immikkut tamarmik immiupparput. Taava mixernera. Mixernera sivisoorujussuuvoq. Suu. Imaattoq ukiut kingulleq juulimi aallartippugut. Immiussilluta. Suu. Taava uanga nipigussaalerpunga januaarimi ukioq manna. Aatsaat juunimi naammassivugut. Kakkaak. Suu. Sunartaajuna taama suliassaatigisoq? Ila una kisi piumasaqartarnerma. Naa, marluulluta issiaqatigiilluta nipilereqatigiinnikuuvugut unnuppassuit. Suu. Tiimerpassuit, tiimerparparpassuit. Akunnерpassuit. Ja, suu. Taava kikkut sukkut tusaaneqarsinnaassanersut tamakkukujuit inississorniarsaralugit. Kisiannili ila erinarsortartut 45-unnaagaluarlutik, immiussai 200 sinneramikkit. Aa, kakkaak. Suu. Taava qanorpiaq suut tusaaneqarsinnaassanersut aalajangertariaqarnikuugatsigit, taamaammat sivisunikuuvoq. Suu. Taavalu kikkut qanoq erinarsussanersut Aalifap isumaginikuuai. Suu. Aamma imaattoq. Imaanngilaq ataatsikkut tamarmik immiupparput. Taamaammat qaammatit arfinillit immiussivugut. Erinarsortartorparparpassuit taava soorlu. Ilissi tallimaallusi imalu sisamanngorpat peqataasinnaavisi immiussinermi taava sapaatip akunnera tulliani tallimat allat taava soorlu taamaaliorpugut. Suu, taavalu omkvædi tamarmik assigiinngitsutut nipeqarami taamaammat aamma sivisuumik nipigileriisararatta. Ja, taavalu omkvæd affai tamarmik assigiinngitsut. Suu, suu, taamaakkami. Suu. Ja, kikkut tusaaneqarsinnaanersut. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa immiuseqqilivippugut, ja. Erinani nutaamik. Taava aamma taakku saqqummissarput. Immaqa ukioq manna. Immaqa aappaagu ilimanarnerulaarpasippoq. Suu. Immaqa EP-liussaagut erinat tallimanik. Okay. Suu. Suleqatigiilluarpusi tassa. Suu. Ja. Suu. Suu. Aamma, ja, suu. Ja. Jaaku Sørensen, Aalifak, suu. Alfred Hansen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagassi tassa appilerpusi. Suu. Qujanarlu periarfissaqarfigigattugut. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasavut. Unnummut aallakaatitsinitsinni pulaartutsinnut Cecilia Wahl, Jaaku Sørensen, Alfred Victor Hansen, Messengerikkullu attaveqarfigisarput. Ellen Frederiksen, qujanaq peqataasinnaagassi. Nipilersoqatigiit Aalifakkut juulimi saqqummersitartik Our House is on Fire kalaallisut nutserlugu Illu ikuallappoq appilerpaat. Unnummut isiginnaarsinnaagassi qujanaq eqqaamallugu Facebookerput aqqutigalugu attafigisinnaagatsigit. Taamatullu uunga allassinnaavusi illeq@knr.gl. Sisamanngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarniarisi, unnummullu appittussagut naggasiilersut tusarnaarluarisigit. I'm chilling in the couch, just scrolling through Facebook. From the other side of the house, my brother says, "Hey, look, is that smoke coming out of my parents' bedroom?" I say, "Don't disturb me, there's some work I haven't read through." Me too. It's probably nothing to worry about. We all have so much to do. Let's just bury the doubt. So we both sit still and go on as always. Meanwhile, the new fire ignites in the hallway. House is burning down. Wake up and look around. Take action now, it's the only chance to put it out. Chant as loud as you can to enhance the sound. House is burning down. Wake up and look around. Take action now, it's the only chance to put it out. My make your grandkids proud. An hour goes by and the fires have begun spreading. Outside, the colors in the sky signals that the sun is setting. My brother says, "Doesn't smell kinda burnt though?" I say, "Let it go and stop making me concerned, bro. I need to chill. I've been busy the entire weekend. People outside talk about fires in the streets. I don't wanna think about fires when I'm here at home. Let someone else handle it and leave me alone." Our house is burning down. Wake up and look around. Take action now, it's the only chance to put it out. Get as loud as you can to enhance the sound. Our house is burning down. Wake up and look around. Take action now, it's the only chance to put it out. Make your grandkids proud. Another hour later, the temperature is rapidly rising. My casual lack of action is actually surprising. My brother says, "God, it's so hot. Oh, this can't be right. Maybe it's 'cause Dad put gasoline on those candlelights." Well, don't bother me. I only want positivity. Besides, if that is the reason, that is not my responsibility. I live my own life. I'm not in charge here, so shut up. It doesn't do any good for you to spark fear. Our house is burning down. Wake up and look around. Take action now. It's the only chance to put it out. Get as loud as you can to enhance the sound. Our house is burning down. Wake up and look around. Take action now. It's the only chance to put it out. Make your grandkids proud. 30 minutes later, the smoke is dense and all over the place. I cough and wipe the sweat and salt off my face. Look around, we need to do something about this. Our house is on fire. How the hell can you still doubt this? I cough again and say, "Sorry, I don't have the time. I have so many things to do, I always feel like I'm behind. Listen to me, this is more important than that." But I feel tired, bro. I think I need to take a nap. Our house is burning down. Wake up and look around. Take action now, it's the only chance to put it out. Maybe we'd be heard if we began to shout. Our house is burning down. Wake up and look around. Take action now, it's the only chance to put it out. Make your grandkids proud. 10 minutes later, the flames surround me and my brother. The fire burns his leg, and he really starts to suffer. The flames are right in front of you. You just stare at your phone. Is it limitless how long your actions are postponed? I open my eyes and realize the house is on fire. I reply, "I see the problem, but I'm just too tired. I need to sleep. Tomorrow, I swear I will help." There is no tomorrow, 'cause you just care about yourself.